Mouthguard adalah alat pelindung yang biasanya terbuat dari bahan karet atau plastik yang fleksibel. Fungsinya adalah untuk melindungi gigi, gusi, dan struktur mulut lainnya dari cedera selama aktivitas dan selama berolahraga. Mouthguard tidak dirancang untuk merapikan gigi seperti yang dilakukan oleh kawat gigi atau perawatan ortodonti lainnya. Tetapi, terdapat jenis mouthguard yang disebut night guard atau occlusal guard yang berfungsi untuk melindungi gigi dari kebiasaan buruk menggertakkan gigi saat tidur yang kita sebut dengan bruxism. Kerusakan yang ditimbulkan pun bisa bervariasi, seperti terkikisnya lapisan gigi yang kita sebut dengan emile, sehingga gigi bisa menjadi lebih sensitif, atau gigi yang menjadi berantakan karena gesekan yang terlalu keras. Jadi, mouthguard tidak dapat merapikan gigi, namun dapat mencegah terjadinya kerusakan gigi atau ketidakteraturan gigi ya, sayang Gio. Nah, sayang Gio bisa langsung ke klinik Gio Dental Care atau cek Gio Dental Shop di Tokopedia ya untuk mendapatkan mouthguard. Tersedia 2 ukuran untuk dewasa dan anak-anak ya. Jangan lupa juga untuk cek kesehatan gigi dan mulutmu minimal 6 bulan sekali di Gio Dental Care ya. Aku tunggu di Gio ya. Sayang Gio, ingat gigi, ingat Gio.